Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoyla tekrardan sizlerleyiz. Bugün güç kazanma rehberinde pet gücünü çekeceğiz arkadaşlar. Petler nedir, ne işe yarar, eyaletin hangi günlerinde gelir ve püf noktaları nelerdir? Bugün detaylı bir şekilde bunu anlatmaya çalışacağız. Merhabalar, merhaba dostlar. Haydi başlayalım öyleyse. Başlayalım. Buradan çık istersen canım. Daha öncesinde şeyi çekmiştik. Bina yani yapı gücünü, binaları çekmiştik. Teknoloji gücü araştırmayı çektik. PET'i çekelim. Daha sonradan şef donanımı, sonra askerler. En sonunda kahramanları detaylı bir şekilde yan yan anlatırız zaten. Et Şimdi bölümüne giriyorum. Hayvan aynen. kafesi. Oyunun 53. gününde ya benim elimdeki belgeye ve evraklara göre arkadaşlar oyunun 53. gününde geliyormuş. Kaçıncı günde geldiğini ben şu an tam net hatırlamıyorum ama bazen 4-5 gün aşağı veya yukarı fark ediyor olabilir. Bilginiz olsun. Hani ben günleri size söyleyeceğim petlerin geldiği süreleri. Ona göre şey yaparız. 53. gününde hayvan kafesi açılıyor arkadaşlar sizin şehrinizde. Daha sonrasında sizi karşımıza 3 tane pet geliyor. Bu 3 pet neler Mahmut? Bu üç petimiz bizim ilk petimiz mağara sırtlanı geliyor. Şöyle bir sırtlan. İkinci petimiz kutup kurdu. Şöyle bir kurt. Ve üçüncü petimiz de mis göküzü. Evet. Bunlar en tier adı altında yani en düşük güce sahip petlerimiz. İlk petler bunlar Evet. sadece. İstersen ilk pet'e gelelim. Burada bir arayüze bakalım. Ne işe yarıyor diye. Tabii. Şöyle yapalım. Zaten bize verdiği gücü gösteriyor ortada. Onun altında seviyesi yazıyor ve seviyesiyle birlikte bize kaç birlik saldırısı ve savunması verdiğini yazıyor. Petlerin iki tane geliştirilme çeşidi var arkadaşlar. Bir tanesi normal petinizin levelini yükseltiyorsunuz. Bir tanesi de burada istatistiklerini yükseltiyorsunuz. Bunları yükseltirken farklı farklı şeyler istiyor bizden. Bunlara nasıl ulaşacağız? Neler istiyor bizden? Bunları genel olarak anlatmaya çalışacağız. Şimdi nitelikler bölümünde burada yazan güç zaten biz bunun level'ını arttırdıkça ve şu geliştir bölümünde şu parçaları kullandıkça buradaki güç, total güç bizim güç hanemize ekleniyor. Yani 100 milyon gücüm varsa 100 milyon artı 475 bin olarak gücümüze ekleniyor. Evet. Buradaki birlik saldırısı ve savunması da dümdüz bizim istatistiklerimize ekleniyor. Bir de Evet. yetenekleri var tabii bu petleri güzelleştiren bölümleri yetenekleri. İlk petimizin yeteneği mesela çağrı. Yetenekli sırtlanlar ustalıklı aletleri mimara teslim ederek inşaat hızını 5 dakika boyunca %15 oranında maksimum seviyesinde tabii arttırır. Hemen şu ünleme basayım. Burada level level yeteneklerinin bize verdiği buff'ları görebiliyoruz. Kesinlikle. Bunun önemi mesela bu petin önemi oyunun erken aşamalarında bizim için değerli oluyor. Hani oyunun 50. günlerinde geldiği için arkadaşlar daha o zaman fırınımız 30 seviye olmuyor. İlk başlarda biz bunu yükseltmeyi tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Ne kadar çok inşaat hızı alsak bizim için o kadar iyi. Çünkü gerçekten yüksek seviyelerde 29 ve 30 fırında çok fazla hızlandırma ihtiyacımız oluyor. Ne kadar düşebilirsek o kadar kar. Tabii daha bunun FC1'i, 2'si, 3'ü, 4'ü, 5'i, 6'sı, 7'si Evet, var. 8'e devam edip gidiyor bu şekilde. O yüzden Ee, hemen ilk hedef bunu 50 level yapacağız bir defa. evet. Yükseltirken yükseltirken bizden neler istiyor Mahmut? Bak mesela bu petimi ben 40'ta bırakmışım. Evet. Yükseltirken bizden mama istiyor Çağrı önce. Evet. 40'tan 41'e mama vererek gittim Ve mesela. Böyle böyle istatistikler de yükseldi gittiğimde fark ettiyseniz arkadaşlar. Birlik saldırısı ve tabii. savunması yükseldi hızlıca. Mesela bu petimde birazdan bu pete geçeceğiz ama göstermek için geldim. Şu an 60'a kadar ben o mama vererek yükseltmişim. Artık diyor ki mama ile yükseltmiyorsun 60'a geldiğinde ki bunu her onda bir yapıyor. İlerlet diyor bunu. İlerlete basıyorum. 60'tan sonra şu malzemeleri istiyormuş mesela benden. Evet. İşte kılavuz, iksir ve serum. Tabii Evet. bunu 50'ye basarken ilk olarak serum istemeye başlıyor. 50'den önce serum istemiyor Çağrı. Ondan önce de 40'ta mı ilk canlandırıcı iksir istiyordu? Bakalım benim 40 level bir petim var mı? Var burada ama basmışım. Muhtemelen öyle. Şu hatayı bence arkadaşlar yapmasın. Ben yapmıştım oyunun başında. İlk bu geldiğinde çok bilgim yoktu hani hayvan kafesiyle alakalı. İlk serum istediği zaman ben gidip serumla alakalı bir paket satın almıştım. Ama şu an Hmm. mesela çantanda ne kadar serum var Mahmut bize gösterebilir misin? Ya da orada basarken gösteriyordu herhalde. Ya serumum çok fazla var. Kutum da çok fazla var. Bakalım.
12 tane serumum var ki istediğim an Yok, bunu ha, birçok... serum değil, çok pardon. İksirden bahsediyordum. Kafam karıştı. Heh, İlk başta tamam, 40'a basarken iksir istiyor ya. Ben iksir paketi gidip satın almıştım mesela. İksirin anladım. birikeceğini düşünmüyordum ama mesela şu an elimizde sende 65 var. Bende de bir 100 taneden fazla iksir var şu anda mesela. Ya 65 var, bir de bu pet kutuları da var zaten. 48 tane de böyle biriktirmişim. Şimdilik Evet. bunlar bayağı fazla. Yani birini kullan dediğimde 2 tane iksir alabiliyorum. Ya da 7 kılavuz ya da bir serum Evet. alabiliyorum. Peki bunlara nasıl ulaşabiliyoruz Mahmut? Bu kılavuzlara, şeylere, iksire ve aşı mı diyeyim? Neydi adını unuttum. Yani bunu mağaza üyelerinden ulaşabiliriz öncelikle. Şuradaki mağazadan göstereceğim. Çünkü en kolay buradan alınabilir arkadaşlar. Mesela gizemli mağaza. Ben burada gizemli mağazada %50 indirimli gördüğüm anda tıklıyorum bunlara. %50 indirimle gizem rozeti kullanarak alıyorum. Burası bir. Arena İkinci mağazasında bölüm var. arena mağazası. Arena mağazasında mutlaka serumları çekiyorum. Önce mitrilimi alıyorum. Mitrilden kalanlarla da gidip serum çekiyorum mesela. İkinci Evet. seçeneğim bu. Tabii oyunun erken aşamalarında zaten mitrile ihtiyacınız olmadığı için ve mitril de buraya gelmediği için siz serum ve iksir çekebilirsiniz ihtiyacınıza göre. İksir birikiyor ya etkinliklerde. Serum daha değerli sanki. Ben şu ana Ya kadar şöyle hiç iksir oluyor. çekmedim yani. Şöyle oluyor. Mesela benim gösterdim ya az önce 60 level petim var. Evet. Ondan sonra iksir çok çok daha fazla istemeye başlıyor çağrı. Yetmiyor iksirin. Anladım. İttifak O yüzden mağazasından da veriyordu herhalde. hemen gelelim. İttifak Şampiyonası mağazasından da yine serum alıyoruz. İksir de alıyoruz. Ben yine bak serumu hemen tüketmişim mesela. Evet. Dökümhane mağazasında var mıymış? Bir kontrol edeyim. Yok burada. En güçlü eyalet mağazasında yine yok. Görünümde zaten olmaz. Kanyonda bakalım. Kanyonda da varmış. Kanyonu kaçırmıştım ben, o yüzden alamamıştım. Kanyonda da yine serum, iksir, kılavuz alabiliyoruz. Tabii şu malzemeden daha bahsetmedik. Bunu çok değinmeyeceğim şu anda. Evet. Şimdi bir buradan alabiliyoruz. Böyle kendi etkinliklerde kazandığımız puanlar, rozetlerle buradan. İkinci alma yerimiz mağaza. Mesela özel evcil hayvan sağlığı müthiş paketler sunuyor burada. Zaten bir paketin yanında en iyi teklifler yazıyorsa o teklif genelde çok iyi oluyor. Ekleye bastım. Beşer tane mesela bundan şöyle 3 tane eklersem 15 tane bu kutudan alabiliyorum 200 liraya. Çok uygun, güzel bir paket mesela Çağrı. Evet. Buradan da yine elde edebiliriz. Bir de haftalık kartlar var. Haftalık pet kartı, bu da güncellendi. Eskiden bir tane veriyordu yanlış hatırlamıyorsam. Ya şundan ya şundan bir tane veriyordu. Şimdi satın aldığında 2 tane gelişmiş yaban işareti veriyor ve günlük de 2 tane kutu veriyor sana. Mamayı saymıyorum bile. 2 tane de kutu veriyor. Bu da çok worth bir e, satın alım yine. Evet. İstersen tekrar şeye dönelim. Normal geliştirirken bizden neler istiyor? O sefer de onlara bakalım. Dönelim. Dediğim gibi burada mama kullanarak yükselttik. Sonra ilerlete geldiğimizde serum mu, iksir mi artık ne istiyorsa onunla yaptık. Bir de ikinci bölüm senin de dediğin gibi geliştir bölümü. Evet. Geliştirde de bizlerden sıradan yaban işareti ve gelişmiş yaban işareti kullanarak bunları yükseltmemizi istiyor oyun. Tabii burada püf noktalar var. Oraya değin istersen. Bunları kullanırken Mahmut, önceliği şu şekilde yapmalıyız. Tüm petleri önce yeşil rengi getirmeliyiz. Bak mesela piyade sağlığı, piyade öldürücülüğü falan yazıyor ya. Onun arkası şu an yeşil arka planda. Arkadaşlar şu %2.01 istatistik gözüküyor ya, maksimum ulaştığı seviye. Aslında o maksimum ulaşabileceği bir seviye değil. Yeşil olduktan sonra 2.01'i geçtikten sonra bu maviye dönüyor. Mavi bittikten sonra mora geçiyor. Bu şekilde ilerlemeye devam ediyor. Tabi biraz uzun sürüyor. Şimdi biz burada dikkat etmemiz gereken şey şu. İlk başlarda sağdaki şu aşağıdaki sıradan yaban işareti ve gelişmiş yaban işaretinden gelişmiş olanı kullanmıyoruz. Çünkü o bizim için gerçekten çok değerli. İlk başta yeşil tamamlanana kadar sadece sıradan olanı kullanıyoruz. Maviye geçtikten sonra artık bu sıradan yaban işareti çok az arttırmaya başlıyor. O duruma geldikten sonra gelişmiş olanı kullanabilirsiniz. Yani buradaki strateji de zaten şu temelde. Bunu kullandığımızda ilerletebiliyorken bundan devam etmemiz gerekiyor. Ama bir yerden sonra ilerlemeyecek. Mesela bir tane benim çok gelişmiş bir petim varsa oradan göstereceğim. Ben biriktiriyorum. Çok basmadım. Ee, Bu da değil. Benim mavi petim yok mu acaba? Hepsi yeşil mi? Son petime bakayım. Burası hatta dümdüz beyaz. Beyaz. Bunlar yeni geldi zaten. Sadece levellerine basmışsın.
Yok, hiç dokunmadım ya. Aynen. Geliştirmelere hiç dokunmadım. Tamam. Neyse, bak mesela burada görüyoruz. Biraz daha yeşilin ötesine geçince e, tekrar dene diyorum. Yani buralarda çok göstermeyecek bunu da. Yani maviye geçtikten sonra şu kırmızıyı ağırlıklı olarak görmeye başlayacağız. Dolayısıyla maviye gidene kadar bunu kullanmak çok daha zor. Çünkü maviden sonra bunu artık kullanamayacağız. Yani istatistik vermeyecek. Orada işte devreye gelişmiş yaban işareti giriyor. Ama ben Kesinlikle. yeşilken gelişmişi boşa atarsam sonra maviden sonra artık elimde bunlar kalmayacak ve geliştiremeyeceğim. Fiyat performans olmayacak. Evet, bu arada arkadaşlar şeyi fark etmişsinizdir. Mahmut birçok pet gezdi ve hepsi yeşil renk. Mesela bir anda gidip en sondaki peti şey yapmamış. Mavi yapmamış. Hani sırayla gidiyor arkadaşlar. Tüm petleri önce yeşil yapıyor, sonra başa dönüyor. Tekrar tüm petleri mavi yapacak. Sonra daha sonra ilerleyecek o şekilde. Zaten bayağı zor geliştiği için böyle söylüyorum. Ya Aslında alıp başa dönmeyi şuradan yapacağım. Bir yanlış anlaşılma olmasın. Son petten mavi yapmaya ya da son petten yeşil yapmaya giderek yapacağım. Yani başa tabii. döneceğim yer yine son pet olacak. Çünkü en fazla istatistiği bana yine son gelen pet verecek. Evet. Ee, peki bunları nerede kullanacağız Mahmut? Normal hemen malzeme gelince pat diye bassın mı arkadaşlar? Yok, bak mesela biriktiriyorum ben. Bunun etkinlikleri var. Etkinliklerde puan yapmak, sıralamaya girmek için bunları kullanacağız. O yüzden birikiyor burada. Evet, ben bunları genelde şey için kullanıyorum Mahmut. Zaten bunlar ne kadar birikse de etkinliklerde çok uber puanlar vermiyor bize. En azından asker basma, ateş kristali basma ya da hayvan kesme kadar puan vermediği için ben bunları genelde SVS'de günlük puanları tamamlamak için basıyorum. Aynen öyle. Ben de orada kullanıyorum. Ha, genelde hani fiyat performans olarak boşa gitmesin diye böyle yapıyorum. Tam olarak da senin yaptığın gibi bende de diğerlerin hepsi yeşil. Bunlar mesela beyaz renkte. Ben de dönüp bunları yeşile dönüştüreceğim. Daha sonra buradan ilerleyeceğim tekrar. Ya minimum ödülleri almak için yaparsın ya da SVS kazanmak istiyorsundur. Ben mesela biraz birikime geçtim Evet. kısa bir zaman önce. Öyle bir hedefim var. Orada yani değerlendireceğim. Daha da biriktireceğim bunları. Zaten bayağı kutu falan aldım. İkinci hedef de o olabilir Çağrı. Kesinlikle. O zaman istersen yavaş yavaş petlerin hangi günler geldiği ve yeteneklerine bir göz atalım. Bizim elimizdeki petlerin. Tamamdır. Zaten ilk 3 petin gelme gününü 53. gün Evet. olarak söyledin. Bu -5 + 5 olabilir. Evet. İlk Bunu da petimizden evet. bulunduğunuz gruba göre Çağrı ayarlıyor. O detayı vereyim. Tabii. Bulunduğunuz grupta sizi eşitlemeye çalışıyor her zaman oyun. Mesela eyalet transferi açıldığında grup oluyoruz ya. O grupla size eşitlemeye çalışıyor oyun. Ona göre güne karar veriyor. Size geleceği güne ona göre karar veriyor. Kesinlikle. İlk petimize bakmıştık zaten. İnşaat hızı veriyordu ve bizim için öneminden bahsettik oyun başlarında. İstersen ikinci pete bakalım. İkinci petimiz kutup kurdu. Yeteneğine basıyorum. Yeteneği bize enerji kazandırıyor. Ben bunu bu seviyede bıraktım. Tabii bu da çok word. Bunu ilerletmek de çok word. Ama şöyle beşinci ve altıncı seviyeye ilerletene kadar çok fazla malzeme kullanacağım için fiyat performans gelmiyor bana Çağrı. Evet. Yani artı 10 enerji için bir sürü şey kullanmam gerekecek. Şırınga kullanmam gerekecek. Çok Evet. word gelmiyor. 4'ten 5'e artı 5 hatta. Yani çok da gerek yok. Ben de ya 4 yaptım ya 5 yaptım. Emin değilim. İkisinden biri benim de. Misk öküzüne geçelim istersen. İsmini yanlış hatırlamıyorsam. Tabii geçelim. Burada ben de dördü tavsiye ediyorum. Çünkü beşe basmada şırınga isteyecek ama dörde basmada istemiyor. O yüzden dörtte bırakılmasını tavsiye ediyorum. Evet. Mis köküzümüz ise bizim bir kaynağı anında toplamamızı sağlıyor Çağrı. Evet. Ee, bu bizim için gayet iyi. Ama oyunun ilerleyen aşamalarında artık kaynak o kadar değerli olmuyor. O yüzden oyun başlarına beni bir heyecanlandırmıştı ama çok da beklentimi karşılamadı aslında. Ya işte karşılamadı. Stratejik kullanımı sadece şu olabilir. Ayıda arkadaşınız bir yere ışınlanmıştır. Gelmek istiyordur. Orada kaynak çıkmıştır. Hemen bunu gönderiyorsun. Basıyorsun. Kaynağı tekte toplayıp temizliyorsun orayı. Evet, bunu da şey bazı etkinlikler geliyor ya Mahmut, şey etkinlikleri hani toplama Kaynak yapma toplama etkinlikleri. etkinlikleri. Bunu Evet, o evet. etkinlikte 2 kere kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Nasıl yapıyorsun bunu? Bunu şu şekilde mesela etkinlik gelmeden önce 24 saat önceden değil de böyle mesela 11-12 saat kala falan basıyorsun ama kaynağı yollamıyorsun. Ondan sonra etkinlik geldiği anda kaynağı yolluyorsun, topluyor. Zaten 11 saat yenileme süresi var ya Mahmut. Evet. Etkinlik bitmeden 24 saatte olmadan bir kere daha gelmiş oluyor. Yani bunu o gün içinde 2 kere kullanmış olabiliyorsun. Süper. Yani artı bir kaynak toplamış oldum. Kesinlikle. Artı bir kere daha yollamış olsun. Ne kadar fark yaratır onu bilmiyorum ama bilgi bilgidir.
Yani bunu da ben 4'te bıraktım Çağrı. Yine şırınga harcamak word gelmedi bana. Kesinlikle. Ben de 5'e veya 6'ya çok tavsiye etmiyorum. Çok mantıklı bulmuyorum açıkçası. Gelelim diğer petlerimize. Diğer Art pet'e petler bu kez. gelmeden önce şöyle yapalım istersen. Bu oyunun 91. gününde 2 tane pet geliyor bize. Gününü de söyleyeyim, Tamam. ondan sonra geçelim istersen. Kuş ve tapir mi? Evet, tapir. Evet. Dev tapir Tamam. ve dev kartal. Aynen. Bunlar da ar seviye. Dev tapir bakalım yeteneğine. Mama kazandırıyor bize. Ünleme bastım. Bu kez bu pet 7 level'a kadar basılabiliyor. Diğerleri ilk petimiz 5'e kadardı. Diğerleri 6'ya kadardı. 7'ye kadardı. Hatta onu hemen bir kontrol edeyim tekrar yanlış olmasın. İlk petimiz 5'e kadar. İkinci petimiz 6'ya kadar basılıyor. Üçüncü petimiz miskük üzümüz yine 6'ya kadar basılıyor. Evet öyleymiş. Dev tapir bu kez 7'ye kadar basılıyor. Mama kazandırıyor bize. Bu mamalarla da level basıyoruz. Dolayısıyla kazan kazan oluyor Çağrı burada. Evet. Bunu da 4'te bırakmışsın sen. Buna da yine şırınga harcamaya gerek duymadım. Çünkü artı 50 mama verecek bana. Evet. Bastıkça artacak evet biliyorum ama şu an savaş istatistiği almam benim için daha worth geliyor. Bence de. Ben de 4'te bıraktım. Yani bu şekilde. Bunun Tamam. da cooldown'u İstersen. kaçmış hatta onu da söyleyeyim. Cooldown'u bastıkça düşmüyor bunun. 23 saatte bir kullanabiliyorsun. İstersen şeye geçelim. Dev kartal. Bu Dev bizim Kartal'da da ilk şeyimizdi değil mi? İlk savaş istatistiği veren. evet ve müthiş bir savaş istatistiği veriyor. Rakibin sağlığını düşürüyor. Evet. Yine 7'ye kadar basılıyor. Bu da ben bunu 6'da bıraktım. 7'ye de basacağım bunu. Götüreceğim 7'ye de. 2 saat boyunca 7'ye bastığımda %5 oranında sağlık azaltıyormuş. Çok güzel bir yetenek. Bu kesinlikle çok değerli arkadaşlar. Yani %5 sağlık azaltmak savaşlarda gerçekten fark yaratır ileride. Sonra bunlar mavi level şeylerdi. Şimdi morlara geçeceğiz. İki tane mor şeyimiz var. Bunlar da oyunun 143. gününde. 143, evet. Doğru söyledim. O günde geliyormuş. Yine arkadaşlar 5-10 gün aşağıya da yukarı olabilir. İstersen bunlara bakalım Mahmut. Ve tabii artık mora geçince de görseller biraz daha güzelleşmeye başladı. Evet. Biraz daha güzel görseller. İlki dev geyik, ikincisi kutup leoparı. Dev geyiğe tekrar geri döndüm. Şöyle hakikaten de dev bir geyik. Yeteneğine bakalım. Yeteneği tundrada kaybolan bir eşyayı gün ışığına çıkarır diyor. Sana bedavadan her kullandığında bir tane eşya veriyor. Bana bu arada genelde şey veriyor. Tılsım veriyor Çağrı. Fikrimi söyleyebilir miyim? Bence bomboş bir şey. Geyik mi ne bu artık? Pet. Bence Yani bomboş bir pet. öyle ben son bir aydır sadece şu geldi bana. E, göstereceğim o tılsımı da. En değerli tılsımlardan zaten. Bir aydır bana bu geliyor. Her gün bu Evet. geliyor. Bir tane veriyor bundan Çağrı her gün. Yani evet. Ama Yani bence ayda 30 tane. bu pet biraz iyileştirilebilir. Ben çok iyi olduğunu düşünmüyorum. Diğer petlere kıyasladığımızda SR seviye bir petin ödüllerinin biraz daha yeteneğinin daha iyi olmasını beklerdim açık konuşmak gerekirse. Yani katılıyorum. Belki 8'e bastığımızda bunun ödülü de artar mı? Yani Ödülü öyle bir şey artmıyor. yazmıyor Yok, ama sadece süresi azalıyor. Daha sık basmış oluyorsun tabii ama bilmiyorum, ben çok 8'e basmayı word bulmuyorum açık konuşmak gerekirse. ya çünkü niye bulmuyorsun? Daha güzel petler var aslında. Evet. Daha yoğun bir yatırım yapan bir insan bunu da basabilir bence. Çünkü basmak da zorundasın ya Çağrı. Mesela balina bir hesapsın örnek Ya veriyorum. full balinaysa tabii hepsini zaten max seviyeye getirip yüksek istatistik almak isteyecek. Burada değil de diğer taraftan 80 seviyeye getirdiğinde. Bir de şöyle bir şey var. Burayı o yüzden açtım. Hı hı. Belli bir yere bastıktan sonra senden seviyesini yükseltmeni istiyor. Tabii, evet. Hani balina bir hesap ya da megalodon dediğimiz çok daha büyük bir yatırımcı zaten bunları mora, kırmızıya götürmek istiyorsa basmak zorunda. Evet. Sonraki şeyimizi söyledik mi? Sonraki morpetimiz kutup leoparı. Kutup leopar, evet. Kutup leoparı da kullandığımızda yeteneğini %25 şu an bana intikal hızı veriyormuş ve düşman birliklerinin öldürücülüğünü bu kez %4 azaltıyormuş 6 level'da. Bakalım 8'de %30 intikal hızı ve %5 öldürücülük Bu da çok azaltma değerli uyguluyor. bizim için. Müthiş. Gerçekten müthiş. Ve görünümü de falan da çok güzel böyle. Aynen. Bu arada şuna hemen dikkat çekeyim. Biraz önce bahsetmiştik. Fark ettiyse dostlar, SR'a geldiğimizde burada ben geliştirmeyi yine yoğun uygulamamama rağmen verdiği total güç çok daha fazla oluyor bu petlerin. Kesinlikle.
Burası da böyleydi. Şimdi Yani 200. burada gün, evet. tavsiyemizi söylemedik. Burada ne Gidebildiği kadar yapılabilir? gitmesi gerekiyor bence. Değil mi? Gidebildiğin kadar gidersin. Tabii ya, savaş şeyi verenlerin hani karşı tarafın sağlığını azaltma, öldürücülüğünü azaltma ya da size ekstra buff veren, saldırı buff veren şeyleri max seviyeye getirmek gerekiyor. 200. günde canım aslan geliyormuş şu an ekranda olan. Ki benim e, bakış açımda, görüşüme göre en değerli olan pet de bu. Aslan. Bize birlik saldırısı mı veriyordu? Neydi bunun yeteneği? Bu dümdüz saldırı artışı sağlıyor. Tüm birliklerine saldırı artışı sağlıyor. Neden en değerli olduğunu söyleyeyim. Ha, bu arada ona gelmeden önce bu kez şeye geldik zaten. SSR'a geldik. Yani en değerli petlere geldik. Dolayısıyla yetenek seviyesi 10'a çıktı bu kez Çağrı. 10'a Evet. kadar basabiliyoruz bunu. Ne veriyor? 2 saat boyunca %5 bana şu an veriyor. Maksimum seviyede %10 veriyor. Şöyle ki bu pet bizim oyundaki diğer etkinliklerde de çok işimize yarıyor ki örnek veriyorum ayı. Ayı avı. Evet. Yani ayı avında bunu basarak mutlaka giriyorum. Zaten hepsini komple basıyorum da bu bayağı bir hasar artışı sağlıyor bize. Tabii Ya %10 da bir çok yüksek çünkü. tabii ki savaşlarda şurada burada bana sorulacak olursa benim şahsi fikrim en değerli pet bu. 240. günde canım kar maymunu geliyormuş. Tamam. Kar maymunumuz şöyle. Şu Evet. şekilde bir maymun. Bunun yeteneği neydi? Yeteneği bunun ekip kapasitesini arttırıyor. Bakalım son seviyeden örnek verelim yine. Yine seviye 10'a kadar basılıyor bu arada. SSR bir pet çünkü. Kar Evet. maymunu tüm ordunun moralini yükseltiyormuş. Ekip kapasitesini 2 saat boyunca 15.000 arttırıyormuş. Bekleme süresi de 20 saat. Bu ekip kapasitesi şey değil mi canım? Hem bizim normal kendi yolladığımız birlikler hem de seferberlik limitini artırmış oluyor doğal olarak. Aynen öyle. Mesela benim örnek veriyorum 1 milyon seferberlik kapasitem varsa ve ben 150 bin asker gönderebiliyorsam bunu bastığımda ben 165 bin asker gönderebileceğim ve seferberlik kapasitem ise 1 milyon 15 bin olacak. Evet. İkisini de arttırmış olacak. Tamam, gayet açıklayıcı. Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Başka petimiz kalmadı. Yani bizim eyalete gelenler henüz bunlar arkadaşlar. Yenileri gelirse de onlarla alakalı bilgilendirme videoları atarız zaten kanala. Eklememi istediğiniz veya petlerle alakalı bahsetmeyi unuttuğumuz herhangi bir şey varsa arkadaşlar lütfen siz de bildiklerinizi yorumlara yazarsanız arkadaşlara yardımcı olmuş oluruz, en azından bilmeyen arkadaşlara. Onun dışında benim ekleyeceğim, unuttuğumuzu düşündüğüm bir şey yok Mahmut. Sen ne diyorsun? Yani böyle daha basic şeyler var. Bir de birkaç pencereyi daha gösterelim. Mesela Tamam. nitelikler. Niteliklerde bizim petlerden toplam aldığımız istatistikleri görebiliyoruz. Evet. Bir de yeni bir pet çıktığında, sunucunuza yeni bir pet geldiğinde şuraya bir yakalama simgesi, bir ağ simgesi geliyor. O ağa tıklıyorsunuz, gidip orada oyun size oynatıyor. İşte diyor ki tam orta çubukta bas, besle diyor mesela ya da onu üstüne bindiriyor bir karakterinizi. Onu sür diyor, evcilleştir diyor. O şekilde de sahip oluyorsunuz pete. Burada da detaylar verilmiş. Pet'i nasıl geliştiriyorsun, ne yapıyorsun? Burada detaylar var. Böyle Evet. yani petlerle ilgili konuşacağımız peki bu yetenekleri nerede kullanabiliriz? Orada da bir strateji verelim. Tamam. Şimdi daha öncesinde bu savaş istatistikleri verenlerin süreleri daha uzundu Çağrı. Bunları kısalttılar. Son iki yama olabilir. Mesela bu 24 saatti yanlış hatırlamıyorsam 20'ye düşürdüler. Evet. Çünkü biz ayıda falan mesela kullanıyorduk. Sonra diğer ayıda eğer geç kullandıysak yetişmiyordu. Mesela birkaç sefer birkaç intikal yetişmiyordu. O yüzden onları kısalttılar. Şöyle mesela ayı avı başlamadan geliyorum hemen pet bölümüne. Şurada bir tane savaş istatistiği verenin üstüne tıklıyorum ve burada hızlı kullan seçeneği çıkıyor. Evet, tüm Hızlı kullana savaşları şey basıyorum. yapabiliyorsun o zaman. Evet, ayıda işte dökümhaneye gireceğim Çılgın mesela Joe'da dökümhanede. kullanabilir. Kanyon Tabii çılgın Savaşı'nda. Joe'da. Ya tüm savaş Tabii ki. etkinliklerinde bunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ama bir püf nokta var. Şato. Şato'da hemen başlangıçta kullanmalarını tavsiye etmiyorum ben. Özellikle seferberlik liderlerinin. Yani Evet. işler biraz daha kızıştığında, son aşamalara böyle geldiğinde yani son 2 saat mesela artık kimin kazanacağı net belli olacak. Örnek veriyorum. Oralarda kullanmak daha mantıklı. Yani en başta kullanınca 2 saat sonra yok çünkü artık bu Evet, yetenek. doğru. Çünkü süreli olduğu için şey yapamıyorsunuz. Evet. Böyle daha O zaman verebileceğimiz pek bir tamam. detay Şu kalmadı. yukarıdaki güce basabilir misin Mahmut? 231 milyon yazıyor ya. Şeyi yaptık. Yapı gücü, teknolojiyi yaptık. Bu videoyla da birlikte pet gücünü yapmış olduk. Bir sonrakinde muhtemelen ya birlik gücünü ya şef donanımı gücünü yaparız. En son kahramanlara detaylı gireceğiz arkadaşlar. Çok
e, detaylı bir rehber yapmayı planlıyoruz. O yüzden bence şey yapmayalım. Neydi onun adı? Çok fazla uzatmadan bitirelim bu videoyu Mahmut. Tamamdır. İzleyen herkese teşekkür ediyorum. Evet. Çok güzel bir video oldu yine. Çok faydalı bir video oldu. Bitiriş sende öyleyse Tamam. Çağrı'cığım. Güç kazanma rehberinin pet gücünün sonuna geldik arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı olur. Hoşunuza gittiyse video beğenip yorum yapmayı unutmayın. Eğer henüz kanalımıza abone değilseniz bize destek olmak için abone olabilirsiniz. Katıl üyeliği alabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Başka öğretici videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.